No, bueno, quedó todo bueno, todo revuelto. Andar todo el carapelón, el cabrón mañana con el camarón. Ándale. ¿Otra vez? ¡Sí! ¡Justo a tiempo! Morir. Ahorita que estaba sentado ahí. Wow, la nariz. No te toques, no te toques. Oye, cabrón, ya en la tierra como que siempre no te las metes que le quitas por todo. Ay, qué madre. Está ahí, le dije, la busqué, está atrás de oye, pobre cabrón, mi tío va a quebrar ese caballo. Mal paso. Un mal paso. Que no ponga fuerte al caballo en las cuatro patas. Debajo del área 6-0. Unos contrateros, cuando estás abajo, quizás sufremos. Cuando estás arriba, sufres mucho más. Porque es donde ver a la gente a llorar. Y si pierdes lo mismo, nunca vas a olvidar. Hay que brindar por los que están ausentes, también por mi gente que va a estar presente. Además, estamos entendiendo al perro del mar, que también son los malos. No te preocupes, sigue mi nombre, yo tengo la revista que se llama Mejor. Se va publicando los más buscados que por el cuento. De video 2 minutos, 3 minutos. Bucanas de Culiacán, Sinaloa. Ya van a pasar.